أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا مسيب بجول بتدو بتدير بالإسلام أو يتدي الله سبحانه وتعالى دعا نونيلا مكو صلى الله عليه وسلم كان كوي بينغور مكو الصحابة مكو كلا جوكو دلاول بيدو مسلمين وسلمين الإسلام yo Allah waɗa mi wonɗo e yewde on ɓe kala heɗo yiɗe nde yewtere ɗo yaaɓe yimɓe aljanna mi wonɗo e yewde on turki Allah yo Allah ittanan kala ande heɗitiɗo nde yewtere ɗo kadi feƴƴino e nde yewtere ɗo yo Allah ittamo kala ande turki Allah mi wonɗo e yewde yo Allah waɗa hara ko fi Allah mi yewtiri kala heɗo yi kadi heɗora fi Allah o feƴƴinira kadi sabi Allah haray musidɓe julɓe tedduɓe komi yewtata ɗo haray ko honɗum Allah no fodi en piiji nayi ko kanko fodi en hande no mi yewta e fi gotum pet jango kadi waɗen kuma inchallah gogo on himo fodi en o inni honɗum ka deftere makko wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum jomi moɗon o daali wo kanko woni jomon torele mi jaabinanayo o fodi en ko tongi o jaabinande mako a torade mo o inni aya on innal ladina yastakbiruna an ibadati kala ɓe wonɓe mawnitinade toragolla min Allah sayadkhuluna jahannama dakhirin arma ɓe naata yite jahannama hara ko ɓe hoytuɓe ɗo o fodi en sen torike mo o jaabinanayi en jon non komi yewtata ɗo hande no wodi nokkeeli e alhaaliji ko tawata si bani adama on eɓɓidanike ɗin ɗon so torike Allah Allah on jaabinanayi mo hiɗi ɗuuɗi ha kono mi yewta e seeɗaji e majji mi wola ɗo yeru embere nokkeeli wanwa 30 alhaaliji e nokkeeli tawata si bani adama on torike Allah e nder ɗin ɗon on Allah on jaabinanayi mo haray ko hombo yewti ɗum ko ɓurnaɗo tageefo ngon ɗiɗo fop noon hara hiɗi jogii dalilaji e muɗum kono fiwata yewtere nden juutu mi wowlay tun inde nokkeel ɗin inchallahu mi feƴƴa nokku arano ko tawata si bani adama on toriki Allah on jaabinanayi mo ko laylatul qadre jemma laylatul qadre ɗum ka balɗe 10 sakkitore nder suumaye o kala hawrondir e laylatul qadre sa torike ɗon Allah on jaabinante nokku ɗiɗaɓon ko addu'a'u fi jawfi leyli waqtu sahara ka tumbere jemma tataɓal sakkitoral ngal kadi e on nokku ɗon kay sa toriki Allah Allah on jaabinante nokku tammo on ka goɗɗo toroto Allah Allah on jaabinana mo ko dubra as-salawatil maktuba ɓaawo waqtuji ɗin 5 ɓaawo salminde subaka ma fana ma alansara ma futuro ma geeƴe sa torike ɗon Allah subhanahu wa ta'ala Allah on ƴettante karamo koɓe goɓe inni kaka nder julde kono noon toro ka nder julde sa salmini kadi toro ko won tun wata on toro hara ko du'a jama goto toro fo ammina toran hoorema inchallah ko nokku ka du'a jaboto nokku nayaɓon e nokkeeli ka du'a o jaboto ko baynal adani wal iqama hakkunde noddinandu ɗum e darnandu ɗum o nokku ɗo kadi ko tawaɗo e nokkeeli ka du'a jaboto si sallijo on gayni noddingol ngol ado sallijo on darnande waqtu on sa'i ɗon so torike Allah ɗon tun Allah on jaabinanay on si ɗum ɗon feƴƴi kadi indan nida'i lissalawatil maktuba sanga noddinanandu waqtuji ɗin 5 ɗon kadi ko nokku ka du'a jaboto nokku jeegaɓon inda nuzulil ghaisi sanga toɓo woni e saƴude si tawi ndiyam no saƴude moƴƴa ko wiyete ko waabilire ma ngatamare ndiyam sino saƴude moƴƴa ɗon kayo neɗɗo on toro Allah subhanahu wa ta'ala ko nokku ka du'a jaboto jeɗɗaɓo on sa'atum minal sa'i hungutu noye tumbere jemma kala jiyaɗo Allah kadi hawrodirɗo e kunɗon so torike ɗon Allah kadi Allah on jaabinanaymo nokku jeetataɓon as-sa'a allati fi yawmil jum'a no woodi leere hungoto kadi e yewtino fi makko wonɗo e nder nyalande juma ɗum ko si alansara on salminama ado nange nge mutoyde e nyalande juma sa torike ɗon Allah kadi Allah on jaabinante nokku jeenayaɓo on inda shurbi ma'i zamzam sanga onti yarata ndiyam zamzam ɗan sa torike ɗon Allah kadi ko falɗa kon Allah on jaabinante Abdullahi ibnu Abbas kanko ko torotono ɗon ko honno o innay non Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wasi'an wa amalan mutaqabbalan wa shifaan min kulli da Abdullahi ibnu Abbas kanko ko ɗum ɗo torotono ɗon kono yarde ndiyam zamzam
ko ya fiɓu anni e laaɓuɗo pos andita ndiyam zamzam ko ndiyam jeyaɗam e ndiyam ka aljanna ko to woni ko ɗan iwi. Nokku sappaɓo on ka du'a jaboto fi sujudi, si goɗɗo sujji ka leydi kadi yo andu sotorike ɗon Allah on jabinanaymo. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maki aqrab ma yakunu al abdu min rabbi wa huwa sajid, ka jiyaɗo Allah ɓuri ɓadodirde e Allah ɗon fuu e nokkeli ɗin fuu kaka sujjandama ɗon. Sa ƴetti ko ɓuri teddugol e makon fuu ɗum ko ngo yeso ma rukkingoɗo ka leydi sujja ɗon wulla yeso makko, hollamo andeji ma, hollamo mapundeji ma, hollamo ko huluɗa, hollamo ko falaɗa. Wayne ndare o jiyaɗo ƴetti ko ɓuri teddugol e makko ko fo yeso mo o ruka ɗum ka leydi o torolan goɗɗum mi jabinanaymo. Hara si goɗɗo sujji hara yo tunnel du'a ɗo. Nokku sappo e go'a bo on ka du'a jaboto addu'a o yawmu arafa, du'a nyalande arafa wonande yawɓe hajjuɓe fo mi torike rabbul ibadu on kala mo hajjo yaari Allah ne wonanmo no hajjoroya hajjoɓe fof kadi yo Allah on jaɓanɓe ɓe mara feere ɓe ngari fof yo Allah okkorɓe no ɓe hajjoroya. Nyalande arafa sa torike nen nyande Allah jabinante ko nen nyande Allah renɗinta ɓuri guluje 70 yahaynoɓe yite jahannama Allah watta ɓe ka liste yahayɓe ɓen e aljanna. Yo Allah tawnu en e rinɗina ɓen e natugol yite hara en waɗama e natoɓe aljanna ya rabbal alamin. Nokku sappo e ɗiɗaɓo on ka du'a jaboto ko du'a ul muslim aqbal wudu, si goɗɗo gayni salligade kadi so torike ɗon kadi Allah subhanahu wa ta'ala Allah on jabinanaymo ko ɗum en wurino fi du'a si goɗɗo gayni salligade ha gasi o du'i ka ɗum o inni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Allah uditanaymo dambude aljanna ɗe jeetati ɗe fof majje ko ngal faala on woni ko natiroyta. Haray bani adama en wattan hakkil moƴƴa toragol kadi ɓawo si o gayni salligade. Haray nokku sappo e tataɓon nokku kadi ka du'a jaboto woko ba'da salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al akhir, ɓawo julugol ngo e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ka tayya sakkitoro sa jangi attahiyatu lillahi on ha gasi a ɓaɗowi as-salatu al-ibrahimiyya allahumma salli ala muhammadin ha o gasi inno ya no allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. ɗo ko ka jaboto watta ɗon kadi hon ɗon rabbi inni zalamtu nafsi zulman kaseeran faghfir li wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Watta ɗon kadi kala du'a mo falaɗa sa torike Incha'Allah ɗon kay ko nokku ka du'a jaboto. Nokku haray on yafoto hari goɗɗo noddi Incha'Allah. Haray nokku sappo e nayaɓo on ka du'a jaboto fi shahri ramadan e nder lewru sumaye. Nder lewru sumaye ɗum fof haray du'a ko jaboto ɗum muɗum yo Allah tawnu en sumaye o newnana en kadi wawen horugol ngol. Nokku sappo e jo'aɓo on ka du'a jaboto inda ijtima'il muslimina fi majalisi zikri, sanga nokku ka julɓe ɓen fo moɓodiri e jondeji hara ko jantagol inde Allahu subhanahu wa ta'ala. ɗo non haray se moɓodiri en jangude Qur'an en gayni en waɗi muhadara bayanaji en gayni toragol ɗon haray Allah jabinay du'a o fi honnon Allah tippinay malaika o tippina yurmedeji e meɗen o tippina deƴere e meɗen si goɗɗo jangude mamo jannude yo andu haray koye hoore gabi tanji malaika woni ko jooɗi so torike ɗum Incha'Allah malaika hino ɗon haray ɓe Allah jabinay du'a makko. Nokku sappo e jeegaɓo on ka du'a jaboto inda siya'i dik, sa nani kay dontogal hino ƴogga dontogal ngal hino no ƴoggude ɗon kadi haray ko ya toro Allah jabinay du'a fewna ɗon fi honnon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki kala nde gertoɗen ƴoggi ya andu haray ɗe yi'i malaika haray Allah jabinay ɗum du'a o. Nokku sappo e jeeɗiɗaɓo on ka du'a jaboto inda du'a'i bi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. O du'a ɗo kay sa jangimo kala ka janguɗa o du'a ɗo e hoore sonja e hoore sohla e hoore ande sa toriki o ɗo ko o du'a ɗo annabi Yunus tororno Allah subhanahu wa ta'ala Allah on kadi jabinanimo. Haray sahabajo non landi inni ene oɗo go fi annabi Yunus tun nelaɗo maki ananari ko Allah inni leyton ko wa kazalika nunjil mu'minin ko ni men dandirta gomɗinɓe ɓen fof. An kay sai ko a gomɗinɗo a heɓi ande a heɓi sohla haray toror o du'a ɗo annabajo on torori ɗum Allah o jabinanimo bi iznillah. An kay sa torori ɗum o jabinanta Allah jabin du'a o jimeni du'a on ko honno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kala ko heɓuɗa e sattede haray noddiroɗo Allah subhanahu wa ta'ala o jabinante.
nokku 17 on ko nokku ka du'a jaboto fi hali du'a il muslim li akhihi bi zahari l ghaibi. Julɗo ka du'anto musidɗo makko e ka wirni. Julɗo musidɗo ma hino yehi lagine, ma no yehi Amerique, ma himo yehi Saudi, toroɗo Allah, Allah mi torike ma okkor kaari, dandu kaari, reenu kaari, aynu kaari. Allah ittay malaikajo ara ha fewno ma inna kaarijo hino wodan ma sifa ko toraniɗa musidɗo ma ko. Are non wattane hakkil moƴƴa ka toragol ɗo. Si tawi a toranike goɗɗo, Allah ittay malaikajo go kay ko inna an kan no wodan ma sifa mum, a wattan hakkil moƴƴa sa turiki e hoore makko kay malaikajo inna no wodan ma sifa ko toraniɗama kon kadi. No wodno karamokoɓe goo, kamɓe hiɓe siɓe falanoma goɗɗum yo laato e hoore maɓɓe, ma e ɓeygure maɓɓe ko musidɗo maɓɓe mo ala ɗon on ɓe torantono. Ɓe inna Allah okku kaari, dandu kaari, reenu kaari, aynu mo, wurna mo zurriya makko on, fewna mo ɓiɓɓe makko ɓen, dikkinan mo nawon ɗon. Malaikajo inna an kan no wodan ma sifa muɗum. No gasa an ko toriɗa ko ronka ƴettede, kono ko malaika ɓen tori kon, inchallah on ɗon an ko jaboto ɗum. Haray wattane hakkil moƴƴa. Awa sa jooɗi kadi e huɗugo yenna kaari, andu kay malaikajo no inno wodan ma sifa kon ko toroyɗamo ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi nokku 19 on ka du'a jaboto, du'a unnasi ba'da wafatil mayyit, ko yimɓe ɓen toranto kon ɓaawo goɗɗo o fatade. Si goɗɗo fatike ni ko yimɓe ɓen torantomo kon ɓaawo makko, on du'a ɗon kadi ko jabotoɗo. Si ɓe mantimo ko moƴƴi, inchallah malaika ɓen ko ɗum woni e windude. Si ɓe mantimo kadi ko boni, andu malaika ɓen ko ɗum woni e windude. Na noon yen mantirmo tun joni ɓayi o maayi, haray ɗen anduno ko bonnoɗo, juulatano, yaratano ka juulirde, haajaka e julɓe ɓen. Innen joni e kaari on wanno ɗum ɗo ɗo, la hay ɗum ɗon hay hunde nafata. Si tawi koye hoore ɗum o wonno, wowlen ko wonno e hoore muɗum ko. Nyande go goɗɗo o maayino e nder Madina, ɓe feƴƴini fure on tun nelaɗo sahabaɓe fof inni ɓe mantimo ko moƴƴi, nelaɗo maki wajabat waɗɗanike mo aljanna, waɗɗanike mo aljanna. Goɗɗo kadi feƴƴinoya tun ɓe wowli piiji bonɗi, ɓe inni o ko ni mo lorrayno, kawtal mo soñjuno ɗum ɗo e ɗum ɗo, nelaɗo maki wajabat, onno kay waɗɗanike mo yiite. Haray kundule yimɓe ɓen, ɗenɗe yimɓe ɓen, si goɗɗo fatike, haray ko ɗum ɗo woni karambi malaikaɓe ɓen. Haray wattanen hakkil moƴƴa. Si tawi noon goɗɗo kadi o waɗi piiji bonɗi, yehi ha Allah subhanahu wa ta'ala on ƴettitimo, haray hande kadi se wolata e hoore makko ko moƴƴi, haray fanken ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude, acciden mo e kanko Allah subhanahu wa ta'ala taguɗomo, ko kanko tagunomo addi adna, o ƴettitimo kadi haray o tawoyi jomi makko. Nokku nogayaɓo on ka du'a jaboto ko du'awatul mazlum, du'a toñaɗo. Wattanen hakkil moƴƴa. Du'a toñaɗo ko jaboto ɗum. Sa tawi ke pas a toñi goɗɗo, so turiki e hoore ma Allah jaabinay wa in kana kafira, hay so tawi noon mo toñuɗa on ko kefero. Haray noon enen wonɓe Europe gaɓe wattanen hakkil moƴƴa ka wujjugol transport on, ƴewa ɗo e tram, ma bis, ma métro ɗo, ronka yoɓugol, andu a wujji ɗum ɗon, andu a wujji a yoɓitoye ɗum ɗon yawmal qiyama. Haray na ko wujjete noon finno ko eta on fof woni ko jeeyi. Haray a wujji yimɓe leydi ndi fof kadi. Sa toñi goɗɗo kadi fiiɗa marimo doole, a toñirimo konngol, ma toñirimo kogal, kala ko toñirɗamo, so turiki e hoore ma tun Allah on jaabinay wa in kana kafiran, hay so tawi ko kefero. Haray nokku nogaye go'aɓo on ka du'a jaboto ko du'aul walidi ala waladihi, du'a babajo e nenejo e hoore ɓiɓɓe makko. Si tawi ɓe huɗimo tun yo andu ɗum ko jaboto ɗum kadi. Haray wattanen hakkil moƴƴa e yewtino fi muɗum, haray nayen huɗugol ngol moƴƴa. Nokku nogay e ɗiɗaɓo on ka du'a jaboto ɗon kadi ko du'aul walidi li waladihi, ko mawɗo on toranto kadi ɓiɗɗo makko on ko, so tori e hoore makko Allah on jaabinay, si o toranimo kadi Allah on jaabinay. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, neniraɓe tedduɓe e babiraɓe tedduɓe, torano ɗen ɓiɓɓe men ɓen, wata en toro e hoore ɓiɓɓe men ɓen, ko bima'ana wata en huɗuɓe, toro ɗen Allah yo Allah wurnoɓe, waɗa barke maɓɓe, waɗa ɓe foolayɓe, Allah yo ɓe foolu wata ɓe foole. Kono wata huɗu ɓiɗɗo ma, innama a yiitay a ɗum ɗo ni komi waɗɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray ɗum ɗo l'islam on jaɓa ɗum. Haray mi rentini jamma on fof e ɗum ɗon, yo Allah yaafo en ko feƴƴi kon. Nokku nogay e tataɓo on ka du'a jaboto ko da'watul musafir, maɗum du'aul musafir. Wonɗo e seteyagal kadi du'aul musafir ko mustajab. Wonɗo e seteyagal kadi so toriki Allah subhanahu wa ta'ala Allah on jaabinay du'a makko ko tori kon kadi. Nokku nogay e nayaɓo on ka du'a jaboto e alhaaliji ko da'watu sa'im, torare aden horuɗo. Si goɗɗo no hoori, Allah on jaabinay du'a makko. Haray noon wattanen hakkil, wata goɗɗo habbo hara ko suuma e ɗum woni ko horata. Yo horu tenen, hora alkamisa, hora sappo e tati, hora sappo e nayi, hora sappo e joyi kala lewru. Baraji ma no fota sa hori lewru no fof
hora yawmu arafa si tawi a yahari hajju. Hora kadi ko wiyete ko yawmu ashura e yawmu tashura, ñande 9 e ñande 10 ko ɗum woni jom bente. Eɓɓana horugol ɗeɗo horugol ɗeɗo ko sunna. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe horayno ɗeɗo, ɓe yamiri en kadi horugol ɗeɗo kadi. Nokku nogay e joaɓo on ka du'a jaboto kadi ko du'aul waladu salihi li walidihi aw li walidayhi. Du'a paykum moƴƴukum fewukum wonande mawɓe makko ɓen ɗiɗo. Si tawi paykum ɓanti juuɗe mum, inni rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Allah mi torikema yurme ɓe mawɓe an ɗiɗo, yafurana ɓe wano ɓe yani dankornolam komi woni to sukum. Musidɓe julɓe tedduɓe, enen ɓe sukaɓe andite ko mawɓe meɗen tampi fi meɗen en heɓaɓe fulawa tawata ka yiite huɓɓete hara curki wingin hino ɗuuɗi na innugol ɓe neniraɓe men ɓe sowi en lebbi 9 balɗe 10 ɓe jibini en sowoto ha jibina hara ha hande yahari labtani ƴettari ɗum ɗo hewta jibingol anda si bobo no tippi si bobo tippaki si bobo no junniti ma bobo jibbina junnitaki ko ɗon gerrete mum ɗon ha hara ko e nder niwre hara ko lampu woni ko huɓɓete si tawi o bobo ɗumanno sonnajo yehi balɗe 3 balɗe 4 himo gerɗa e ngata joni noon o sonnajo ɗo o jibina o ɓiɗɗo ɗo janda ara Europe ɗo nene o landomo goɗɗum o sonka ɗon hande kadi waɗirni baba o innamo yo accu o daro o yenna oɗo haray watanen hakkil moƴƴa dey koye do'anoɗen mawɓe meɗen ɓen wata en huɗu mawɓe meɗen ɓen. Mi toriki Allah yo Allah waɗu en duwantoɓe mawɓe meɗen ɓen, yo Allah dandu en e lurdude mawɓe meɗen ɓen, kala mo mawɗo mum fati yo Allah o yafomo. Nokku noga e jeegaɓo on ka du'a jaboto ko du'a inda safa. Du'a on sa daroyke ka fello wiyetengon safa, wodi safa ɗon nokku joyato noga e jeɗɗi on du'a indal marwa. Si goɗɗo gayni wangali ga suudu Kaaba laabi jeɗɗi, Allah no inni kadi inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw itamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Sa wangi ka suudu Kaaba laabi jeɗɗi hira hani kadi yahugol safa yaha marwa. Sa dari ke non ga hore pillun safa ɗon ɓanta juuɗe maɗen fewta suudu Kaaba ɗum toroɗa ɗon ganda no wodi ɗon du'aji buyi jangeteɗi ɗon sa wawi ɗi awa sa wawawi toro ɗon moƴƴireji adna e lakara kala wo ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko newnanma ko nokku ka du'a jaboto. Sa yahoyi kadi marwa ɗon kay toroɗa Allah subhanahu wa ta'ala o Allah on jabinante. Nokku nogay e jeetataɓo on ka du'a jaboto addu'a indal mash'aril haram. Nokku wiyete ɗum mash'aril haram oɗo kadi ko son iwi Muzdalifa iɗum fokkiti bugoyagol kaaƴe ɗen ka hakkunde ɗon ko ɗo woni wiyete ɗon mash'aril haram fellogo himo wontiranma ɗon ka sengo ñaama ɗon kay sa toriki Allah subhanahu wa ta'ala on haray Allah on jabirante. Inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al bayta aw itamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima waman tatawwa khayran fa inna Allaha shakirun alim. Ɗi nokkel ɗo safa e marwa ka wiyete ɗon mash'aril haram ko nokkeli ka du'a jaboto. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala on ɓe yahari ɗiɗo fu fi hajjo yo Allah newnaɓe no ɓe hajjiroya hajjo ɓen fab kadi yo Allah on jaɓanɓe hajjo ɓen ga fab yo Allah newnaɓe ɓe wurtora ya rabbal alamin. Haray nokku nogay e jeenayaba on ka du'a jaboto du'aul hajj ko du'a hajjiyankejo. Si goɗɗo ƴettiɗo jawdi mum laaɓundi o yaari fi Allah o hajjiroyi fi Allah o timmini hajju makko o arti haray balɗe 40 du'a makko ko jabotoɗo fi honno mo laaɓi e bakkatu. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki man hajja falam yarfus walam yafsuq kharaja min zunubihi ka yawmi waladatu ummu. Kala hajjoyɗo o waɗari fasiqankako o waɗari bakkatuji ton o waɗari jeeno na yingo shirko ala e muɗum ko jawdi laaɓundi haray o laaɓiri e bakkatu wana ñande yumma makko jibirimo. Oɗo noon so ɓanti joɗe makko ɗen o turki hunde Allah subhanahu wa ta'ala on jabinanaymo. Turki Allah yalla newno hajjo en haray inchallahu mo hajjoye e noon yo fuɗɗo heblade ila hikka fewndo ɗo ni haray windugol ngo kadi haray fuɗɗama haray meɗen habbi on inchallah bi isnillahi ta'ala. Nokku capanɗe tataɓon ɓe du'a mum jaboto yal hajeji ɗin du'a ul mu'tamir. Du'a neɗɗo waɗoyɗo umra tentini non hara ko e sumaye. Sa waɗoyi umra a laaɓi posse e bakkatu. Sa waɗi umra e nder sumaye nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki umratun fi ramadan ka hajjatun ma'i. Waɗɗo umra e nder lewru sumaye baraji makko hino fotawa on hajjiduɗo e ammin Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Mi toriki Allah yo Allah newnan en ɗum ɗon kadi haray hino windede kala haton jinɗo. Si tawi non joni hara a heɓari feere nden a wawi kadi yoɓugol joni fi mawɓe maɓe si ɓe fatike hajjanaɓe waɗanaɓe umra haray hino sella
haray dambugal ngal haray hino udditi jama on foppa haray hino tora kala jogiiɗo feere hara o hajjo yaari Allah newnan mo no hajjiroya hajjoɓe yo Allah newnan ɓe ɓe rutora haray ɗiɗo mi sitiɗo nokkeeli e alhaaliji capanɗe tati alhaaliji e nokkeeli ka du'a jaaboto ɗum haray hino lutti buy buy nokkeeli ka du'a jaaboto kono ko ɗiɗo ɓuri en lollude e majji mi turike rabbul ibadi on yo Allah newnan en waawen torade Allah e ɗiɗo haray piijinayi ɗi Allah subhanahu wa taala on fodi en ɗin ka deftere makko mi wowli hande gotum ɗiye tati luttuɗi kadi inchallahu mi wowliray ɗi gotum gotum ka be mi yanya seeɗa wiɗen wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum torelam min Allah mi jaabinanayo toroɗen Allah subhanahu wa taala haray mi toriki Allah e sabu o jemma tedduɗo ɗo jemma tenen mi toriki Allah kala ka julɗo tawata hino nawni e hoore aduna o fof yo Allah ndikkinmo mi toriki rabbul ibadi on kala ka julɗo toña e hoore aduna on mi toriki Allah subhanahu wa taala yo Allah on jonnitumo gonga makko on ittamo e hoore toñe ɗen yo Allah dandu en toñugol ma en toñede yo Allah dandu en hoynugol ma en hoynede mi turiki Allah subhanahu wa taala yo Allah dandu en murtugol ma en murtirede yo Allah ɓuttinan en galleji men ɗin yo Allah wurnu en koyen julɓe yo Allah ƴettitu en hara ko en gonɗinɓe yo Allah wurnu en fodde ɗan gurdam no moƴƴani en mi turiki Allah yo Allah ƴettitu en ñande tawata ko ndemayde woni ko moƴƴani en yo Allah okku en battane moƴƴo yo Allah longin en kalimatu la ilaha illallah nde hiɗen maaya mi turiki Allah subhanahu wa taala kala saakitoyɗo kadi nde yewtere ɗo ɗi du'aji ɗo fof yo Allah o yonde en wonna en sadaka jariyatum waɗa ɗum ɗo sabu ko okki en aljanna ko dandi en ledde gabru ko yanyani en arsikeji meɗen ɗin ko okki en timmode labane ko feppindini en e ɓeygureji men ɗin ko wurnani en fayɓe meɗen mi waɗi barke maɓɓe aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh